Oseloso thuolo kod sani. Aliandaa nafasi kwa sasa mondo an bende ayudra e nyimu ka. ili nami nijipate hapa mbele yenu. Ka yudora ka, Ninapojipata hapa, yudora ka mondo an bende Nyasaye olosa. nimejipata ili Mungu aniandae. Mokuongo goyo erokamano. Ya kwanza nimesema shukrani Jakwath morwaka. kwa mchungaji aliyenikaribisha. Goyo erokamano ne wach Nyasaye mawinjo kowuoye. Nimesema shukrani kwa neno la Mungu ambalo amezungumzia. Chunya osegwedhore mang'eny. Moyo wangu umebarikiwa sana. Nyaka nadonja bed ka. Tangu niingie niketi chini, Nayudo ka jatich Nyasaye wuoyo kod joyo. nilipata mtumishi wa Mungu anazungumza na wanarika. Yorno aseyudo wach moromo chora kamoro. Kwa hilo ndio nimepata neno ambalo linanisongesha mahali. Koro chunya mor kod okinyi sani. Moyo wangu na furaha kwa asubuhi wa sasa. Nikech an bende ka an kato ruoth wuoyo koda. Sababu nami nikiwa hapa mfalme anazungumza nami. Asekwanyo weche moromo chora kamoro. Nimeokota maneno yanafaa kunisongesha mahali. Kendo kama mochung' timo neno. Wakati mama amesimama akishuhudia, To an bende wachno agoyo tiki e chunya. nami hilo jambo nasema sahihi kwa moyo wangu. Dier Yesu kodonjo e chuny ng'ato. Hakika Yesu akiingia ndani ya moyo wa mtu, Ogolo gik maricho oko. anatoa yote mabaya nje. Agoyo erokamano ne Nyasach warwa. Nimesema shukurani kwa Mungu wa wokovu Kod okinyi sani. kwa asubuhi wa sasa. Agoyo erokamano kendo ne Nyasaye. Nasema shukrani mara nyingine tena kwa Mungu Muya chung kama ok owinjore achung'ie. aliyekubali nisimame mahali sistahili kusimama. Kang'iyo sinagogi, Ninapotazama sinagogi, aneno wuonega maluor. naona baba zangu niliyowaheshimu, Ma chunya omiyo luor mang'eny. ambaye moyo wangu na waheshimu kwa wingi. Koro ka an ka, Sasa nikiwa hapa, kama aneno ka baba odonjo, nilipoona kwamba baba ameingia, makoni ruoth kara yudora kama ber. nasema baba, nimejipata mahali pazuri. Gimomiyo awuoyo kamano. Sababu nilizungumza hivyo, Bishop ma Nyasaye okelo e dieru ka sani ni. askofu ambaye Mungu amemleta sasa kati yenu, Napo ka Nyasaye nokele piny Chaber. nilishtuka Mungu alimleta kule Chabera. Ka an bende kwamo moko bedo koda kod warruok. Kama niko na kukwama ndani ya wokovu. Wuonwa kano odonjo e piny Chaber. Wakati baba yangu aliingia kule Chabera, Ne ok odewo kaka sedhi. hakujali jinsi ninavyoendelea. Ne ok odewo manyo kaka chandruok odonjo. Hakujali kutafuta jinsi shida yameingia. Nyasaye noketo chuny pidi kuome. Mungu aliweka moyo wa kulea kwake. Nopira kod kotha. Alinilea pamoja na uzao wangu. Yesu baba. Bwana asifiwe. Angela nitiere dieru kae. Angela yuko kati yenu. Sama ne japuonj odonjo e oda. Wakati mwalimu aliingia kwangu, Ayudo ka leo kod school fees. alipata nimekwama na karo ya shule. Ayudo ka leo kata chiemo macham gi nyithindo. Alipata nimekwama hata chakula na watoto hakuna. Ayudo ka leo kata kaka chulo ot onge. Alipata nimekwama hata jinsi la kulipa kodi hakuna. An bende ok adwar mondo atim ne. Nami sikutaka kumshuhudia. Nikech karange taneno ka wang'i oting'o mach. Nikimtazama naona macho yamebeba moto. Awinjo ka luore. Naona kwamba ninamheshimu. Chieng' manodonjo e oda jo Nyasaye. Wakati aliingia kwa nyumba yangu wapendwa, Wananene kochungi e varanda. nilipomwona amesimama kule nje, Tatni nomaka maringo madhi adonji e choo. tetemeke linishika nikaenda kule msalani. Nikech arango ot ayudo ka onge gima adwa kete nyimi japuonj. Manake nimetazama nyumba kuna kile naweza weka meza yani kwa mwalimu. To mani chieng' mokwongo modonjo e oda. Na ni siku ya kwanza ya kuingia kwangu Jo Central. wa Central. Nyasaye oheru. Wanawapenda. Nyasaye oneno gi kuma bor. Wameona kwa umbali. Sama baba ne wuok e piny Chabera. Wakati baba alitoka kule Chabera, Adier kanisa an naywak kod oda. hakika nililia kanisa kwa nyumba yangu. Nyithinda noywak. Watoto wangu walilia. Nawacho ni Satan ang'o misanda kama. Nikasema, shetani mbona wanitesa hivi? Nyasaye nyosenena kod kuma bor. Kama Mungu alishaniona kwa umbali, Biro mondo choka mondo sud koda. akaja nisanye asonge nami. Kapok ochop koda kuma ne onego bed nachope. Kabla kunisongesha mbali nafaa kufika. Sebiri ting'o wiyi golo japuonj oko. Umekuja unabeba mwalimu na mtoa nje. Noluonga noweyo chunya. Aliniita akanibembeleza moyo.
luonga gani mimcha. Wananiita mama cha. Kuna ni mimcha kata huo. Ananiambia mama cha ninapoondoka. Ato wiyaku no wi. Mimi sitasahau. Ang'eyo Nyasacha manyoke la pincha baraka. Natambua Mungu wangu alinileta kule Chabera. Ang'eyo kamudhi sudi e kodi. Najua mahali atakusongesha. Amoro ine na wi nyalo biro wi. Pengine wewe unaweza kusahau. Watu wiyaku no wi. Nami sitasahau. Kanya jo Nairobi bendo nen. Hata kama wa Nairobi waliona. Ni mondo aname. Ili mimi tu Anabenda biye pin Nairobi ka. nami nikuje hapa mjini Nairobi. Biye pin city kabwana. Nikuje hapa mjini City. Anabenda wote pin Nairobi. Nami nitembee hapa Nairobi. Mama Nyasaye mundo kuedi. Mama ubarikiwe sana na Mungu. Mimi abedo ruo. Umefanya nikawa mfalme. Sama be akuna pado kuna ng'eyo. Wakati sikujua wala kutambua. Ka uok titinga kod gari. Nikichoka na bebwa na gari. Gimanoka ng'eyo ni biro timore. Kile sikujua kwamba yatanitendekea. Ni kanisa moseparo nyaka ne wuodo sieko ninde. Hakuna kanisa ishakumbuka tangu mwana Usiako Ni wuodo sieko bende ni kawe waluongi e. mke wa Usiako yuko hapa, wacha tumuite. Nyasaye ogwedh jo Central. Wabariki watu wa Central. Wacho nuka wuok e chunya ma iye. Naambia kutoka ndani ya moyo wangu. Nyasaye mondo ogwedhu. Mungu apate kuwabariki. Nyasaye ogwedh jatichne. Mungu abariki mtumishi Nyasaye wake. ogwedhi mang'eny jalweny. Mungu akubariki sana mwanavita. Wira nyimo ogandani. Umenipaka kati ya umati huu Mondo an bende anenra e ng'ato. ili nami nionekane mtu. Nok ang'eyo nanyalo chaka chungo. Sikujua sitaweza kuinuka. Baba Nyasaye ogwedhi. O Baba ubarikiwe. Nyasaye nyong'e ni biro e piny Nairobi ka. Walijua nakuja hapa mjini Nairobi. Oyie mondo ane makwonga tel. Akubali nami nitangulie. Kore kidonji. Ndipo uweze kuingia. Ago erokamano mang'eny. Nashukuru sana. An kod wach matin. Niko na jambo chache Madwaro ni mondo wapog kodu. ambaye nataka nigawe nani, Nikech misumba Nyasaye obedo piny ka. sababu mtumishi wa Mungu ameketi chini. Ang'eyo wach ma Ruoth oketo kuom. Najua jambo ambalo mfalme ameweka ndani yake. Biro wuoyo kod kanisa. Atazungumza na kanisa. Wantu wapog kodi matin ma Roho Maler oketie chunya. Na niwacha nigawanishe nawe chache ambaye Roho Mtakatifu ameweka ndani yake. Mama la Jokolosai 2 matindo 9. Wakolosai 2 haya ndogo 9. Owinje wach ma Ruoth wacho kod sani. Tusikie jambo lile mfalme anasema kwa sasa. Nyasaye en Nyasaye mang'won. Mungu ni Mungu wa unyenyekevu. Nyasaye ma ka ng'ato oyie mondo odagi kode. Mungu mtu akisadiki kuishi na yeye, Nyasaye nomako lwete. huyo Mungu atamshika mikono. Chokruoge duto te ma wasebedo nyaka nyadonje piny Nairobi ka. Kwa mkutano zote ambalo nimesanyika tangu niingie hapa mjini Nairobi, Wuoyo kodwa mana kuom bet kuom Nyasaye. Bwana anazungumza nasi kwa kuketi kwake Ni Mungu. ka ng'ato dwaro mondo obedie Kristo. Kama mtu amehitaji kuketi kwa Kristo, Tichweye ng'at manyien. anaumbwa kiumbe kipya. To gik machon kalo. Yale ya kale yapita. Mana kaka mama noyie mowinjo kod chunye. Ndipo mama alisadiki kusikia kwa moyo wake. Gik mane wasigu oketie ngimane. Yale adui shetani aliweka ndani ya maisha yake, Manogol oko to kel manyien oketi. yaliondolewa nje, mapya yakaletwa. Kanisa warruok ok en hasara. O kanisa, wokovu sio hasara. Warruok ok en hasara jo Nyasaye. Wokovu sio hasara wapendwa. Warruok bende ok keth ng'ato. Wokovu pia haumharibu mtu. Kata obed mana nyathi matin. Hata kama ni mtoto mdogo Ma Yesu owaro kapod kidogo. ambaye Yesu amemwokoa ngali mdogo, Warruok ok kethe. wokovu alitamharibu. Warruok ok kethe. Wokovu alitamharibu. Kata piny wuoyo. Hata ulimwengu wanena, Obedo wuotho ka ng'ama oti. anatembea kama yule mkongwe, To ok bi kethe. alitamharibu. Medo mana lose. Inazidi kumtengeneza. An gadiera kuom wach mawacho ni. Niko na uhakika kwa lili jambo naosema. Nikech an Yesu nowara ka jayuth. Yesu aliniokoa nikiwa mwanarika. Awuotho kod warruok magowe ot. Nimetembea na wokovu nikatua kwa Ndo nyumba. sama gowe ot nok ang'eyo ni nitiere lweny. Nilipotua kwa nyumba sikujua kwamba kuna vita. Nang'eyo ni warruok otieko duto. Nilijua kwamba wokovu umemaliza zote. Maonge lweny ma ng'ato nyalo chako rado go. Hakuna vita ambaye mtu atakutana nayo. Yorno nang'eyo ni warruok ogolo nyaka tuo. Kwa hivyo nilijua wokovu umeondoa hata Ma hasara. tuo ok nyal chak duogo donj kuom ng'ama owar. Gonjwa halitarudi kuingia kwa yule mwokozi. Nikech warruok en lweny. Sababu wokovu ni vita. Iwinjo kanisa. Wasikia kanisa. Warruok ok en
da. Wokovu sio kutulia tu. Oken yueyo. Tena sio kupumzika. Hapana. Yesu pa. Bwana asifiwe. Mtu akiokolewa anaandaliwa kwa vita katika viwanja. Mungu nalwenye mbele. Waliomtengenezea vita kule mbele. Maana mumiluongo jomuwar ni jolwenye. Ndio maana waokole wanaitwa wanavita. To iko rende weche duto te mabiro ne. Amejiandaa kwa yale yote ambayo yanakuja. Iko rende lwenye mora mora. Amejiandaa kwa kila vita. Kimongeyo e chunye. Ile ambayo anajua ndani ya moyo wake. Ok ente mokedi. Sio yeye anapigana. Jal mobet kuome. Yule ambaye ameketi ndani yake. Ndiye moru wako. Aliyekubali kumvisha. Ema koro kedo ne. Ndio sasa anampigania. Ema koro kokedi. Yeye sasa apigane. Ema kalwe jichode obiro. Ile vita wa ushirati unapokuja. Eno kogolwe jichode. Atapiga vita ya ushirati. Nikijal mantire iye. Sababu yule ambaye yuko ndani yake. Ema koro kedo ne. Ndio sasa anampigania. Ema kataken je youth manyo warke jichode. Hata kama ni mwanarika aliyokolewa akiwa mwanamshirati. Chode okinyal chako duogo lai majuke. Ushirati litamfuata limpati. Amena. Nikechachode biro. Sababu ushirati unapokuja. Toneni mopogore. Anakuona tofauti. Anaona ng'at machode okinyal donjo kuom. Anaona yule mtu wa ushirati huwezi ukamuingia. Diamond kuomi. Sababu Mungu yuko ndani yake. Anaona katubedi manamiyo. Hata kama ni mama yule mdogo. Maniruotho yuayo oko ichode. Yule mfalme alimvuta nje kwa ushirati. Achode wiro ni duogo. Ushirati unapozunguka kurudi. To kogo wang'e to Yesu emoneno. Akitazama naona Yesu. Nikech koro in Kristo. Sababu uko ndani ya Kristo. Ochwei ng'at manyien. Umeumbwa kiumbe kipya. Kanisa. Kanisa. Atonego ng'e. Mtu anafaa kugundua. Atonego ng'e. Mtu anafaa kugundua. Kaka negirado kod Yesu. Jinsi walivyokutana na Yesu. Tire wach. Tunaye jambo. Moro maler parono. Ambaye Roho Mtakatifu natukumbusha. Kolosai wachona. Katika Wakolosai wasemaje unapolipata? Kwa Kiswahili Wakolosai 2 mstari wa 9 inasema, maana ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika umbile la mwili wa kibinadamu. Amen. Wachonia. Nikech kigo duto mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye odak e Kristo adier. Yesu paki. Bwana asifiwe. Yesu paki. Bwana asifiwe. Wacho nini nikech gigo duto mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye odak e Kristo adier. Wala nasema yale yote nafanya Mungu anakuwa Mungu ameishi katika Kristo hakika. Nikech gigo duto mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye. Yale yote nafanya Mungu awe Mungu. Odak e Kristo. Yameishi ndani ya Kristo. Kawanka tukiwa hapa. To Kristo. Sasa Kristo. Emomiyo Nyasaye bedo Nyasaye kuomwa. Amefanya Mungu anakuwa Mungu kwetu. Gomo dogne Yesu. Yesu. Kama mawuoyo kaka ngorado kod Yesu. Kama mama anazungumza jinsi alivyokutana na Yesu. Kaburo loye tuo loye. Aliposhindwa na hukumu pamoja na ugonjwa. Na manyalo konye bende onge. Yule wa kumsaidia pia hayuko. Tena kod jolemo mag pinywa ni. Wamejaribu na waombaji wa ulimwengu. Otamore duoko onge. Imeshindikana kuna jawabu. Remlele mapod nitie. Uchungu tele ndio yako. Kodir jalemo machielo. Akienda kwa mmojaji mwingine. Tutue na medore. Ugonjwa yazidi. Tendeni odhika moko nego dhiye. Yamanisha menda mahali hastahili. Ochalo ng'ama owuok odhi manyo kony kuom joma nigi gigego. Anakaa kama yule ameenda kutafuta usaidizi kwa wale wako na vitu vyao. En kod pek to dok ir ng'ama ni kod pek. Hakuna uzito anarudi kwa yule ana uzito. Koro gima ng'ato nigo emochiwo. Sasa kila mtu ako nacho hivyo anapeana. Wuok mondo odhi odwar ngima kuom jolemo. Ametoka kwenda kutafuta uzima kwa waombaji. Owuok mondo odhi odwar ngima kuom ajuoke mag piny. Ametoka kutafuta uzima kwa waganga wa ulimwengu. Nikech ajuoga onge kod ngima. Sababu mganga hana uzima. En mana kod pek. Hako tu na uzito. Tuo kod siko ema en go. Ugonjwa na kudidimia ndizo wako nazo. Mane mochiwo. Hiyo ndio anapeana. Yesu baki. Yesu. Emomiyo utimo neno kowacho niya. Maana nashuhudia naposema. Koa to peke momedore. Akitoka kule uzito yazidika. Chieng' manoyie. Siku ile alisadiki. Olerne ni setemo. Akaelezwa kwamba umejaribu. Nitiere kamodong'. Kuna mali ambazo
Nyasaye. Kile kinafanya Mungu awe Mungu. Udaki Kristo. Yameishi ndani ya Neno daki Yesu. Inamaanisha imeisha. Mai mwambie ukaburo loyo ng'ato. Ndio maana mtu akishindwa na hukumu. Yesu emoluongo. Yesu ndiye anamuita. Mami yo Nyasaye bedo Nyasaye. Sababu yeye anafanya Mungu awe Mungu. Odaki Yesu. Yameishi ndani ya Yesu. Mano kata koro pincha nade. Hata kama ulimwengu wafananaje. Kata koro pingli. Hata kama ulimwengu ni wajabu. Kata wasiwo luoro kududu. Hata adui wamezunguka na uchi. Iseye kum Yesu ratego. Umekubali kwa Yesu mwana vita. Jal mami yo gik modaki obedo Nyasaye. Kile anafanya ameishi ndani yake na kuwa Mungu. Iye ni sarenda. Umekubali kunyenyekea. Kata koro duke moduogo. Hata kama uchi umerudi. To duogo mondo Nyasaye obed Nyasaye. Inarudi ili Mungu awe Mungu. Kata katue mowiro. Hata kama maradhi yamezunguka. Biro mondo Nyasaye obed Nyasaye. Yanakuja ili Mungu awe Mungu. Kendo ni gima biro no. Yamaanisha kile Biro yanakuja. yudo ka isedonje Kristo. Inakuja kupata umeingia kwa Kristo. Mwawacho ni gik mamiyo Kristo, mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye. Agano nasema yale yanafanya Mungu anakuwa Mungu. Odaki Yesu. Imeishi ndani ya Yesu. Koro kalwenyi biro. Kama vita yanakuja. Oyudo ka ani Yesu. Inapata nikiwa ndani ya Yesu. Nyasaye bendo ikore mondo nene. Mungu wangu amejiandaa onekane. Eni biro nene. Ndiye ataonekana. Mungu dogi ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Mano wach moko nyalo chanda. Ni jambo haliwezi kunifadhaisha. Iwinjo kanisa. Wasikia kanisa. Okiji oseringo mumije chen luoro guogo kod luoro. Watu wametoweka ndio maana adui anawashtua na uoga. Kalwenyi obiro ne to tuo more. Vita inapokuja najigonga. Chonge ge muodore. Magoti yanajikula. Onge kuyo kodwano orad kod joma ler. Hana amani, hataki kukutana na watakatifu. Okoni an buro loya. Anasema mimi nimeshindwa na hukumu. Kiani wach mobiro ne. Hadi kile jambo yamewasili. Biro mondo Nyasaye obed Nyasaye. Imekuja ili Mungu awe Mungu. Awuoyo kuom ng'ama norado kod Yesu mawinjo ka Yesu ni ei. Na kwa ile alikutana na Yesu ambaye Yesu yuko ndani yake. Jal malwenyi biro ne nikech richone. Ni wacha yule dhambi na kukuja sababu ya dhambi yake. Jal malwenyi biro ne nikech gima notimo. Wacha yule vita na kukuja sababu ya kila alisema. Awuoyo kod ng'ama norado kod Yesu. Nazungumza na yule aliyekutana na Yesu. Makata kobedo piny to winjo ka japuonj ni ei. Akiketi chini na hisi Mungu yuko ndani yake. Ema kalwenyi obiro ne. Vita inapomkujia. Odokie kare mar kendo. Anarudi mahali pake pa kuhifadhi. Ani ruoth ang'eyo ni wach modonjo ni. Anasema mfalme najua kile jambo limeingia. Biro mondo Nyasaye obed Nyasaye. Kuja ili Mungu awe Mungu. Biro mondo Nyasaye oyud duong'. Kuja ili Mungu apate utukufu. Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Dalagi Maritha e dalagi Lazaro. Wakina Lazaro pamoja na Maritha. Ka tho odonje to onego Lazaro. Wakati kifo ilinyika muua Lazaro. Lazaro en osiepi Yesu. Lazaro nafikia Yesu. Yesu bende winjo ka Lazaro en osiepne. Yesu nahisi kwamba Lazaro rafiki yake. Owacho dhi ne Yesu. Jambo likaenda kwake Ni Yesu. Lazaro mosiepni onindo. Lazaro rafiki wako ameaga. Ok ochande nikech ong'eyo ni jalo nindo kode. Naishi manake na yule amelala na yeye. Jalo ni kode. Yule yuko na yeye. Kang'eyo ni diwinjo wach mawacho ni. Ni kama unasikia lile jambo ninalosema. Odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Mariam gi Maritha chandore. Mariamu na Maritha wanafadhaika. Gipenjore to be Yesu osewinjo wach ni adier. Wanajiuliza kwamba Yesu amesikia hili jambo kweli. Gioro ripoto Yesu oling' aling'a. Wanatuma ujumbe Yesu ametulia. Kendo nodwaro ni mondo Nyasaye obed Nyasaye. Inamaanisha anataka kwamba Mungu awe Mungu. Odwaro ni mondo Nyasaye onenre. Anataka kwamba Mungu ajionekane. Ni odwaro ni Lazaro chopie kaburi. Ametulia, nataka Mungu afike katika kaburi. Ang' Lazaro chopie kaburi motieko ndalo 4. Lazaro akafika kwenye kaburi akamaliza siku 4. Chimuka japuonj owuok. Wakati huo mwalimu akaonekana. Owuotho mos obiro. Anatembea polepole anapokuja. Nikech kong' limo kaburi kanyo. Anaenda kuzuru kaburi. Oneno ka Lazaro nindo kode. Anaona kwamba Lazaro amelala na yeye. Iwinjo lweny ma in godo no. Wasikia lile vita unayo. Yesu olimi owi. Yesu ametulia anakuzuru Omiyo akakuona. ka lweny ma ikalie no. Anaona kama lile vita Kanisa unaopitia. be in kode. Kanisa uko na yeye. Oling' aling'a. Ametulia tu. Orito jowuoyo. Anasubiri wa kuzungumza. Machopo wach maroma maler nyocha owuoyo godo kodwa. Anafikisha jambo ambalo linena nasi. E od Moli. Kwa nyumba ya Moli. Owacho ni ng'ama riek. Kasema yule mwenye hekima Noling' e ndalono. atatulia katika hilo nyakati. Nikech en ndalo marach. Sababu ni nyakati mabaya. Nitie sama ndalo nyalo bedo marach ne Kuna ng'ato. nyakati mambo itakuwa mabaya kwa mtu. Lweny nyalo biro ne. Vita yaweza kuja kwake. Yesu oling' aling'a. Yesu ametulia. Oling' aling'a. Ametulia. Opimo jal ma en godo no. Anapima yule ambaye ako na yeye. Lweny mobiro ne no. Kama vita ambayo amekuja kwake. Bende nyalo gole kuome. Inaenda kumtoa kwake. Koso nyalo yute. Inaweza kumtingiza. Koso nyalo miyo bar tenge. Itafanya penye kando.
wakako desani. Yule ametusanya kwa sasa. Nani kao kiasi tokea wanyam choko. Kama si Yesu hatungeweza kusanyika. Ikia hata kiai. Manake haunitambui na mimi Yesu sikutambui. amoriwa wa. Lakini Yesu ametunganisha. Koro watu ni ngamarie. Anasema yule mwenye hekima Alinge ndalo no. atatulia katika hilo nyakati. Ndalo mara. Nyakati mabaya. Iwije ndalo no. Nasikia kwa hilo nyakati. Elinga yudo ngato beyuka. Watapata mtu kati yenu. Makandalo maracho chopone ngama. Nyakati mabaya wadia kwa mtu. Jachien donje iye. Shetani anaingia ndani yake. Kodu wach mara. Na jambo mbaya. Okongeo ne wach no biro ne ngam. Atambui hilo jambo limekuja yule mtu. Nyasaye, ma Nyasaye okedi Nyasaye. Ili Mungu ambaye ni Mungu awe Mungu. Mondo duong kodi nyalo kodi teko Ili ndane. utukufu na uwezo na ionekane. Eno wuok ne chiel ringo kode. Anatoka shetani anakimbia na yeye. Uwacho weche manono. Anajaa kusema mambo ya upuzi. Jomoko bende jolek. Wengine pia ni wenye ndoto. Uwacho ni Nyasaye no wuoyo koda chon. Nasema mimi Mungu alizungumza nami hakuwa uwazi. Gima timore ne mamano. Kile ambacho kinatendekea ule mama. Nyasaye no wuoyo koda chon. Mungu alinena nami hakuwa Ano uwazi. wach no naneno. Hilo jambo niliona. Neno no wach motimore ne mamano. Hilo jambo limetendekea huyo mama. Wach no Nyasaye onyisa. Hilo jambo Mungu aliniongelesha. Ni mama no lal nene. Mama alipotea sana. Mama no weyo yo. Mama aliwacha njia. Winjo ka imbendo kirie. Kama wewe sio mwenye hekima. Ni winjo ka rieko Nyasaye ni kodi. Unaona kama hekima ya Mungu yako ndani yako. Nyalo poke donje yamo mara. Utaingia katika dhuruba mabaya. Kitikia ni lweny mano biro ne mama. Sababu ujue vita ndio kujia mama. Biro mondo Nyasaye musetiyo ne. Nini Mungu alimtumikia? Mondo ne. Ili aonekane. Dua madogo ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Mungu mawacho niya. Sasa agano lasema. Gik mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye. Yale yanafanya Mungu awe Mungu. Odakie i Kristo adier. Imeishi ndani ya Kristo hakika. Gimamiyo Nyasaye bedo Nyasaye. Kile kinafanya Mungu awe Mungu. Jolweny. Wanajeshi. Jolweny. Wanajeshi. Watang'uru. Tujihadhari. Chieno wuok kod rieko. Shetani amechoka na hekima. Chieno wuok kod wuondo mager. Shetani amechoka na udanganyifu. Onyalo donje i. Anaweza kuingia ndani yako. Kia madonjo na. Kama ujue ameingia namna gani. Winjo ng'ama ni kod rieko Nyasaye. Wasikia yule ana hekima na Mungu. Mawinjo ka Yesu nie iye. Ambaye anahisi Mungu yuko ndani yake. Kalwenyo donje kanisa. Vita unapoingia kanisani. Winjo ka wuoyo kuom kanisa. Ninapozungumza kwa kanisa. Ukawuok kuom watu mogere ni. Sio katika lile jumba limejengwa. Kanisa en in mibedo piny. Kanisa ni wewe uliyeketi chini. Winjo lweny nyalo biro matek ne Wasikia kanisa. vita waweza kuja kali kwa kanisa. Ng'at machielo nene ka lal. Mwingine ataliona kama upotevu. Ng'at machielo nene ka rwenyo. Mwingine ataona kama kujisahau. Ng'at machielo be nene ka ng'ama ne ok owar. Mwingine pia ataliona kama yule hajawahi kuokolewa. Dada ng'ane gimomiyo jachien Illuminati odonje ot. Dada fulani sababu shetani Illuminati imeingia ndani yake. En ni nokorado kod Yesu. Yamaanisha hakukutana na Ati Yesu. ng'ama orado gi Yesu jachien Illuminati ane Yule kanye. amekutana na Yesu Illuminati inatoka wapi? Duong' odog ne Yesu. Utukufu kwa Yesu. Mano ng'ama pakore. Yule anajisifu. Ene moneno ni an kod Nyasaye. Anaona kwamba ana Mungu. Iwinjo wuodh warruok. Wasikia mwenendo wa ukomo. En timruok nono. Ni kujiweka bure. Duokori piny. Unajirudisha chini. Winjo ka wadu orado kod wach moro. Na mwenzako akikutana na jambo fulani. Kao pekno iketo kuomi. Unachukua uzito unaweka juu yako. Ni japuonjane madarado kod wach Mwalimu, moro. kama ningekutana na hili jambo. Dago kure. Ningetua wapi? Dago kanye. Ningetua wapi? Asayi Nyasach warruok. Si Mungu wa wokovu. Iye yanyie dierwa. Bali tukanwe kati yetu. Iye jopiny yanywa. Bali walimwengu watutukane. Piny otego wang'e gi rango warruok. Ulimwengu unatazama wokovu. Asayi Nyasach Israel. Si Mungu wa Israeli. Mano ng'ama riek. Yule mwenye hekima. Mano ng'ama riek. Yule mwenye hekima. Okomanyo weche manono. Tafuti mambo za upuzi. Kendo dokie wi chonge. Anarudi katika goti lake. Ipenjo wach ma Nyasaye wacho. Anaenda kuuliza jambo lile Mungu anasema. Koni ruoth modonjo ni. Anasema mfalme kile kimeingia. Biro mondo nyinge yud duong' koso. Imekuja au upate utukufu wama. Obiro ni obiro mondo nyinge yud duong' koso. Imekuja ili upate utukufu wama. Nyasache ok en Nyasaye mamomo. Mungu sio Mungu bubu. Ok en Nyasaye maling'. Sio Mungu wa kutulia. En ok oling'. Yeye huwa nyamaza. En owuoyo. Anazungumza. Iwinjo in kiwuoyo ga kode. Wasikia unapozungumza na yeye. To ok oduoki. Akujibu. Kata kipenjo wach. Ukimuuliza To jambo. ok oduoki. Akujibu. Non. Hebu jichunguza.
Umawacho ni gimamiyo Nyasaye bedo Nyasaye odakie Kristo. Agano lasema yale nafanya Mungu ameishi ndani ya Kristo. Kana donje penye Nairobi ka. Nilipoingia hapa mjini Nairobi, rade chokruok mar nyimine. Nikakutana na mkutano wa kina dada. Na wacho ni anakia puonjo da. Nilisema sijui kufundisha ndoa. Dada kana ukanyaluwe kanyo ni gijodo. Tena siwezi ingia katika ndoa hapo kuna watu wa. Na wewe mnakuwa Yesu Mose chonga. Na kwa yule Yesu amenisanya. Yesu makaneno ka adini. Yesu kama naona nikienda kudidimia. Adong nyamasi. Na sabia peke yangu. Kama ber manyalo mako onge. Mali pazuri pa kushika hakuna. Rungo jotich ne ogolo kod wachne. Anakaza watumishi wake na watu wako kwa jina. Biro ka okodeo. Watumishi wako wanakuja bila kujali. Biro magola oko. Wanakuja kuniinua kutoka. Mwana wacho ni Yesu kende manyalo wuyo kuome. Maana nasema Yesu tunaweza kuzungumza. Chane mosebedo karkalo mara. Manake alikuwa malipango pa kupita. Asena no duoko kwa kuome. Nimepata jawabu kutoka kwake. Chima Angela ditimo ben. Siku ile Angela alienda kufanya mtihani. Apenjora kumadhi yude fi. Na jiswali mali nitapata kazi. Akoni ruoth kama koro gikenando korakia. Nasema mfano mali umefikia sasa sijui. Abedo penye kona. Nikaketi chini kwenye kona. Joshua penya ni mama pachi osebikanye. Joshua ananiuliza mama wazo lako yameenda wapi? Yuma weche moko porega doge makiana akia pimo. Anapenda utani wanaongea bila sijui kueleza. Beungi Yesu kumusadhian. Mko na Yesu mali pale mumeenda. Koneno kale. Alipoona nimetulia. Nibe pastor sebire no lungo bishop ni pastor. Wanaita mchungaji amekuja naita askofu mchungaji. Hariambe ni deoko. Namfukuza kwamba nenda nje. Chema Nyasaye no ogolo jatichne. Siku ile Mungu alituma mtumishi wake. Choma wadaka onge geno. Akaelekeza kwangu kama sina tumaini. Kokoro tama Nyasaye nyose biro kalo kod charity. Jawabu hakuna. Mungu alikuja kapenya na charity. Jaduomu wewe moso wacho weche mayom, mainano ni yom. Mzee anaongea polepole anasema yale unaenda ona ni dhaifu. Kanye kama Nyasaye nitie. Hapo ndiye Mungu yuko. Afwenyo ni kanye mutimo duoko na. Niligundua kwamba pale amebeba jawabu yangu. Ukona nini ncha? Akasema mama cha. Poki fwenyo ni kikapu ni odikni hono. Haujagundua kwamba kikapu chako kimeandikwa miujiza. Ndio chachi nyitin jatich Nyasaye. Tena hawa chaya watumishi wa Mungu. Ni koriamo. Iko katika hewa. Okigini ka ninyalo neno mapiyo. Haziko hapa kwamba waweza kwenda kwa haraka. Awinjo ka wachi no mi aywa aerial piyo. Na unailo jambo nafanya ni mrute aerial kwa haraka. Adoki ni anko kadoka dwaro Nyasaye wichonga. Narudi kusema nisipotafuta Mungu katika kata chai ni madho ni nyithinda okunyalo ma. Hata chai ya kunywa watoto wangu hawezi kulipata. Kendo kata kuon ma ichamo ni nyithinda okunyalo ta. Lazima la kula watoto wangu hawezi kulikula. Nikech adong e ono. Sababu nimesalia katika miujiza. Ukono to kigana riambo. Na sasa ukidhani na danganya. Kapodo kingeyo. Na kama haujatambua. To chao se tieko school. Cha amemaliza shuleni. Kapodi paro. Unaowaza. Chao se biuni. Kapodi kia. Kama hujijui. Ingeni kiari. Umebuga haujijui. Angela Nyasaye se chudone. Angela Mungu amemlipia. Nyasaye maoni. Mungu amemlipa. Ruto makani. Mfalme wa ajabu. Jal mokwotha wuotha. Yule ambaye atembei tu. Kanisa. Ole kanisa. Watu nego ng'e. Mtu anafaa kugundua Kaka oserado kod Nyasaye. jinsi amekutana na Mungu. Ndo ng'ato nego ng'e kaka omakore kod Nyasaye. Mtu anafaa kujua jinsi ameshikamana na Mungu. Mano Paulo wacho niya. Ndio maana Paulo anasema Gik mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye. yale yanafanya Mungu awe Mungu Dak e Kristo. yameishi ndani ya Kristo. Koro ka Nyasaye adwaro mondo obed Nyasaye e oda. Kama nataka Mungu awe Mungu kwa nyumba yangu. Weche mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye. Yale mambo yanafanya Mungu awe Mungu. Odak e Yesu mana luongo. Yameishi ndani ya Yesu niliyemuita. Kaneno mopogore. Kama naziona tofauti. Adok kuom manono. Narudi ndani yangu nikichunguza. Ang'eyo nikech muma wacho. Natazama manake agano la sema. Gimamiyo Nyasaye bedo Nyasaye. Ile yanafanya Mungu awe Mungu. Odak e Yesu mana luongo. Yameishi ndani ya Yesu niliyemuita. Mano yie mobiro modako. Bali kuja kuishi ndani yangu. Koro kamoro donjo mopogore. Kama kingine kinaingia tofauti. Modhiera maneno ka songi. Iliyonishangaza naona halisongi. Adok ang'iyo ni to be pan pod wan gi Kristo. Narudi kuchunguza kwamba bado nina Kristo. Yesu be pod
kwa yale mambo aliyoandaa. Sewiro jatichine. Amepaka mtumishi wake Weche mabeyo na mambo mazuri magesudo kodwa kendo kamoro ambaye tusongesha tena mahali. Yesu pa Wanasifiwe. Ukangeo ni segikana. Sijui kwamba umefika wapi. Makamisumba Nyasaye chuo. Kama mtumishi wa Mungu anapoinuka, Ndio kanitie kamesema. anapata kwamba kuna mahali umeshika Mede godo. ambaye unaenda nayo. Godo gine. Tukufu kwa Yesu. Amor kwa mwarwa. Nafurahia kwake wokovu. Amor kwa mwarwa. Nafurahia kwake wokovu. Paulo wacha ni haya. Paulo anasema Kwa mimi Nyasaye bedo Nyasaye. yale yanafanya Mungu awe Mungu Daki Kristo ni. yameisha kwa Kristo. Owacho nikech gigo duto mamiyo Nyasaye bedo Nyasaye odak e Kristo adier. Kendo kubedo e Kristo un kod gik moko duto te. Kamano. Yesu pake. Bwana asifiwe. Kama tu yie mobet e Kristo. Mtu akisadiki kuketi ndani ya Kristo, To en kod gik moko duto te. ako na vitu vyote. Onge gimodong'. Hakuna kile ambacho kimebaki. Moko duto te. Vitu vyote. Obed ngima. Hata kama ni uzima, Obed kwe mar hata ot. kama ni amani la nyumba, Gigo koro in godo te. hayo vitu uko nazo zote. Nikech ang'o? Sababu gani? In kod Kristo. Uko na Kristo. In kod Kristo. Uko na Kristo. Mamiyo gik bedo Nyasaye bedo Nyasaye. Ambaye anafanya vitu yanafanya Mungu awe Mungu. Odak kuom adier. Yameishi kwake hakika. Ok ang'eyo Sijui nisegikani. umefika wapi. Kama wagikia. Mahali pale tumefikia, Awinjo ka chunya. naona moyo wangu Dwaro mondo wamiye Nyasaye duong' matin. nataka tumpe Mungu tukufu kiasi unapoinamisha kichwa. Wasemiyo Nyasaye duong' taweyo ne misoba Nyasaye. Kisha patia Mungu tukufu, ndipo namwachia mtumishi wa Mungu.